الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على رسوله الصادق الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amuin waktu pagpatumtum piyatumtumi ha antara' sin kitaniyu. Alhamdulillah, ha bihaun waktu laung ta in pagbisarahan tungud pa parkala' pagbutas ha sara' sin agama Islam. Amu ini in manga pangadjian laung ta patarangun katu' sin guru natu' kalasahan, amuin tagsuku' laung ta sin waktu, kahaba'-kahaba' maabut in biya' sin waktu natu' ini. Manainghug kitaniyu marayaw, sabab in manga pakaradjaan ini biya' manga daran jimajatu, iban kamaumuhan laung ta jimajatu ha lawm sin kitaniyu, labi-labi na in manga sila amuin ini naglalaki bini laung sin bahasa sin kita dayn di ha Sambuwangan ini, amuin laung ta di' katiyu'-tiyuan kawas bihan in duwa magtiyaun. Dayn ha manga parsababan sin ini mapatut natu' jagahan marayaw supaya amuin kahalian natu' in amuin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal hiyalal sin Tuhan Rabbul Alamin, buwat malaingkan amuin kalisuan niya. أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Na, mura-murahan, manainghug kitaniyu marayaw, hitukbal ku pa guru natu' kalasahan in waktu ini. Wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Sabir Umar, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu nakapagbak ha tiranan sin amuin Islam TV ini. Alhamdulillah, kumawa' isab kitaniyu sin hambuuk mawdu' atawa ka topic sabab naubus natu' na in aturan sin pag-asawa piyag'iyan. Mari kita bihaun ha amuin at-talaq. In maana niya, hati niya sawpama in duwa magtiyaun, maglaki bini, di' na sila magsulut, na in hil kanilan duwa, subay sila magbutas, ha supaya di' mamudarat in hambuuk pa hambuuk kanilan duwa. Dayn ha sabab yaun manga palanggungan namu' ha agama Islam, in pagbugit ini, hati niya, duwa in hukuman niya awn, hati niya amuin sunna, damikkiyan awn amuin haram in hukuman niya. Na, insya Allahu ta'ala, hati niya, kalu-kalu, hati niya, masalasay natu' in manga pakaradjaan yaun. In pagbugit ini piyag'iyan, na مباح لرفع الضرر. Hati niya supaya maig in kamudaratan عن أحد الزوجين, hambuuk dayn ha duwa magtiyaun. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Iban parman sin Allahu Ta'ala pa laung niya, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. In pagbugit hati niya tubtub sadja makaruwa laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawpama nagbugit kaw, pag-ubus, nagbalik kaw, Pag'ubus nagbugit kaw ikaduwa, ubus yadtu nagbalik kamu. Na in ikatū na yadtu magbugit kamu, na di' na siya maharus magbalik kamu. Hangga in babai, makabana siya dugaing usug, pag'ubus makapagbutas sila, iban تنقضي عدتها, hati niya mapuas na siya dayn ha idda. Na makajari hati niya magpangasawa kaw balik kaniya. Damikkiyan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyawag niya in Nabi, "O kaw," laung niya, "Nabi," biya' yan. Apabila laung niya mamugit kamu ha kababaihan. In maana niya hati niya ayat ini, hati niya tiyawag in Nabi, agad na in ummat niya. Apabila laung niya magbugit kamu atawa ka mamutas kamu ha manga asawa niyu, na subay butasun niyu sila duun ha idda nila. Ha. In maana sin idda, ha, na duun ha amu in, bukun sila sabu dirugu'. Hati niya na mens, bukun. Sa' duun mu siya, hati niya sawpama, ibugit mu siya, tagaran mu na biya' yan, mahaid siya. Pag-ubus sin mahaid siya biya' yan, na mamēgu na siya sin pēgu amu in, puas na sin amu in haid yadtu, biya' yan, na ubus di' mu na siya sukan. Na amu yadtu in piyagiyan sin Allahu Ta'ala na لعدتهن. Hati niya duun ha idda nila. وقد يجب الطلاق إذا كان ما لحق أحد الزوجين من الضرر لا يرفع إلا تفوق ذلك الضرر. لا يرفع إلا به، كما أنه قد يحرم إذا كان يلحق بأحد الزوجين ضررا ولم يحقق منفعة تفوق ذلك الضرر أو تساويه. Awn waktu hati niya, in pagbutas ini hati niya wajib siya, mawajib siya. Wajib apabila hati niya awn jimatu ha hambuuk dayn ha duwa magtiyaun, amu in kamudaratan. Kamudaratan. Na wajib in hukuman niya supaya di' mawn in kamudaratan ha antara sin duwa maglaki-bini atawa ka magtiyaun. Hati niya in mudarat yaun di' siya maig, malaingkan in kaig niya apabila hati niya makapagbutas sila. Na amu yadtu in hil niya, hati niya subay sila magbugit. Damikkiyan awn waktu hati niya, in hukuman sin pagbugit ini hati niya haram, hati niya maharam siya, apabila magbutas in duwa maglaki-bini, hati niya mawn in kamudaratan ha hambuuk dayn kanilan duwa, biya' yan. Hati niya, apabila mabutas sila, na mawn in kamudaratan sin hambuuk dayn kanilan duwa. Di' hati niya maduhat in kamunpaatan sin amu in damikkiyan atawa ka amu in pakaradjaan. Upama niya, hati niya, sawpama awn tau taga asawa siya. Pag-ubus hati niya, butasan niya in asawa niya. Sa' ha puas sin biyutas niya, mawn in kamudaratan kaniya. Hati niya, di' siya makasandal, hati niya, makayus siya, makausal siya ha manga babai, amu in bukun halal kaniya. Awn waktu in babai damikkiyan biya' yadtu ra upama niya, العياذ بالله. Biya' yan. Na amu yadtu laung niya amu in kamudaratan, hati niya maharam duun ha pakaradjaan yaun in magbutas in duwa magtiyaun sabab supaya di' sila makakadtu pa amu in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' jimatu ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk usug, nag-complain siya ha asawa niya. Na pag-ubus biya' yan hati niya, biyutas niya in asawa niya. Ini kaduwa, hati niya sabab mayta' biyutas niya, hati niya sabab mawn in kamudaratan bang masi-masi sila maghambuuk biya' yan. Hati niya, ini hati niya, matampal na ini hati niya, kaingatan ta ra unu in manga kamudaratan sin duwa maglaki-bini apabila di' sila magbutas. Hati niya, awn waktu na di' na sila magsulut biya' yan. Awn waktu biya' yan na pagka sabab sin di' sila magsulut, na awn waktu na di' makasandal in usug yaun, makapaminasa ha babai yaun, atawa ka babai yaun damikkiyan. Ha, na mawn in amu in kamana subay in hil niya amu in solution sin magbutas sila, supaya di' mawn in kamudaratan, subay sila magbutas. Damikkiyan ini kaduwa tuwan, hati niya maharam in pagbutas sin duwa maglaki-bini, ha biya' jimazzatu biya' yan ha kababaihan atawa hambuuk babai ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis Rasul laung niya, أيما امرأة سألت زوجها الطلاق في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Katan laung niya babai, hati niya tumuntut siya ha bana niya, hati niya mikibutas siya. Mikibutas siya, ha bukun wayruun sabab niya amu in kamudaratan, hati niya jimazzatu ha antara nila. Biya' yan. Gam bang mabutas sila, mawn in amu in kamudaratan ha antara nila biya' yan. Na, in babai yaun, hati niya timuntut siya, mikibutas siya dayn ha bana niya ha wayruun sabab niya biya' yan, na haram kaniya in hamut sin surga'. In maana niya, amu pa laung ta makasud siya surga', bisan hamut sin surga', di' niya nakahamutan in surga'. Al-iyadhu billah. Na dayn ha sabab yaun manga kataw-taymanghuran, manga palanggungan namu' agama Islam, subay hati niya patungun ta marayaw in manga pakaradjaan yan, hati supaya di' mawn in hati niya pagsusun ha waktu amu in susungun. Sari na magsusung kaw di ha dunya, makabawi pa kaw. Sa' in mahunit, magsusung kaw ha adlaw akhirat, na di' na kaw makabawi biya' yan. خير الندامة أولها وشرها آخرها. In rukun sin amu in pagbutas ini, na tu in taud niya, tu in rukun niya. Ikaisa, الزوج المكلف. Apabila in kaawnan sin bana, hati niya akil balig siya. Na di ha ini hati niya, in pagbutas ini na بيد الرجل. Hati niya, usug in magdesisyon sin amu in pagbutas. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, إنما الطلاق لمن أخذ بالساق. In awn kapatut niya mamutas laung sin Rasul sallam, amu in hisiyu laung niya in tagkapatut duun ha pagtiyaun yaun. Na hisiyu, kaingatan ta matampal da, hati niya in tagkapatut duun, hati niya subay amu in usug, biya' yan. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Sagawa' apabila in kaawnan sin usug, hati niya bukun amu in tantu barakkal siya. Hati niya bata' pa siya, biya' yan. Ha? Na bukun siya hati niya sawpama mamugit siya sin amu in bukun amu in, bukun niya tiyatali' muna, hati niya bukun amu in kugbayan niya yadtu. Bukun siya kuwan. Na di' jumatu in pagbutas ha antara nila, di'. Hadis sin Rasul sallam laung niya, رفع القلم عن ثلاث. In maana niya, hati niya di' isulat in kakahinang sin anak apu' Adam, ha makasud ha tungka ginis ini. Ha? Unu in tungka ginis? Ikaisa, عن النائم حتى يستيقظ. Sawpama awn manga daakan sin Allahu Ta'ala kiyatinggalan ta, sabab nakatug kita biya' yan. Na di' yadtu isiksa' sin Allahu Ta'ala katu', sabab ha waktu natutug kaw, wala' duun in hati niya akkal mu, iban panayu mu biya' yan. Na di' yadtu amu in mahinang dusa sin anak apu' Adam. Ini kaduwa niya, وعن الصبي حتى يحتلم. Hati niya, amu in bata'-bata', ha hingga maakil balig siya, ha hingga managaynap siya biya' yan. In maana niya, sabab in usug, kaingatan siya maakil balig in usug apabila managaynap na siya biya' yan, hati niya guwaan siya sin manni biya' yan. Managaynap siya katugan hati niya, makaabut in umur niya 15 tahun, na managaynap na siya biya' yan, na tanda' in siya akil balig na siya. Na sawpama laung ta di' siya managaynap, manga tanda' maakil balig in tau, na tumubu na in manga bahibu biya' yan ha manga baran niya. Hati niya pungut niya, iban dugaing pa dayn ha manga tutubuan sin amu in manga kuwan yan, manga bahibu yan. Apabila tumubu na duun, na tanda' in siya akil balig na siya. In babai isab hati niya tanda' maakil balig in babai, apabila mamens na siya. Sagawa' awn isab manga babai hati niya, amu in di' sila mamens bihayan. Na biya' yadtu ra in tanda' niya, kaysa managaynap. Bang di' siya managaynap, na apabila tumubu na in bahibu duun ha baran niya, duun ha manga tampat pagtutubuan yan, na tanda' in siya akil balig na siya. وعن المجنون حتى يعقل. Ha? Iban amu in tau dupang-dupang. Nakahinang siya langgal sara' in tau dupang-dupang yaun. Na di' ikasulat, di' yadtu mahinang dusa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' yadtu mahinang dusa niya. Damikkiyan, bibayta' sin Rasul sallam laung niya, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. Hati niya dugaing na tū yadtu, na awn panduwa na isab, hati niya di' da isab mahinang dusa sin anak apu' Adam atawa ka ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ikaisa apabila na-mistake kaw, na-mistake kaw, na di' yadtu mahinang dusa mu. Sabab, bukun mu piyagtuuran in amu in ma-mistake kaw. In ikaduwa niya, amu in nisyan, amu in malupa kaw. Damikkiyan, hati niya, bukun mu piyagtuuran amu in naglupa-lupa kaw. Hati sa, kiyalupahan mu tuud in amu in manga pakaradjaan yaun. Na di' yadtu mahinang dusa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ikatū niya, وما استكرهوا عليه. Hati niya, awn hinang, sa bukun nahinang mu siya yaun, sabab nalugus kaw bihayan, napaksa kaw tuud sin hinang yaun. Di' mu kabayaan hinangun yaun, sa napaksa kaw bihayan, na nahinang mu siya. Na di' na sabab yaun, na di' yadtu mahinang dusa mu. Sabab in mahinang dusa mu, apabila hinang mu in unu-unu sin kug baya mu. Hati niya ala ikhtiyar. Hati niya kug baya bihayan. Na amu yadtu, tū yadtu hati niya amu unum, bali unum siya, di' siya mahinang dusa sin manusiya' atawa ka ummat sin Rasul. Ikaisa, apabila awn tau nakatug, nakahaluk siya sampay limabay in manga waktu upama niya, wala' siya nakasambahayang, na di' yadtu hati niya mabista dusa niya, di' yadtu ilista dusa niya. In ikaduwa, na amu in bata'-bata' ha hingga maakil balig siya. In ikatū niya amu in tau dupang ha hingga magbalik in akkal niya. In ikaupat niya, amu in na-mistake kaw sin paghinang mu yaun upama niya. In ikalima niya, amu in nalupa kaw. In ikaunum niya, amu in nalugus kaw sin hinang yaun, bukun mu kug baya. Na in katan yaun, unum yaun, na di' mahinang dusa sin ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' yaun sadja laung ta amu in magtug-tug kaw, bati ra kaw, sa' magtug-tug kaw bihayan, sampay limabay in waktu. Na yadtu dusa mu yadtu pa Allahu Ta'ala. Atawa ka, taga akkal kaw, sa' magdupang-dupang kaw. Na mahinang mu yadtu dusa pa Allahu Ta'ala. Atawa ka, hati niya sayu kaw bihayan, hati niya piyagtuuran mu hati niya na-mistake kaw bihayan. Atawa ka naglupa-lupa kaw bihayan, ha? Atawa ka laung mu nalugus aku sa' in sakali, ha lawm sin pangatayan niya kug baya niya in hinang yaun. Na, mahinang yadtu dusa. In piyag-iyan niya amu in matutud siya. In ikaduwa rukun sin amu in pagbugit na az-zawja. Subay awn asawa. Pasal di' maawn in pagbutas sin duwa mag-usug, hati niya di' makapamutas in usug yaun ha babai, malaingkan subay asawa niya in butasan niya. Di' manjari hati niya makakita' kaw sin anak sin manga tau, manga babai, laung niya, ibugit ku in babai yaun. Di' manjari atawa butasan ku siya. Sabab wayruun alaka niyu, wayruun parsubbatan niyu ha antara niyu in amu in babai yaun. Subay alaka zawjiyya pag-iyan. Hati niya, subay awn asawa. Biya' yan. In asawa yaun hati niya, piyangasawa mu siya sin amu in zawaj haqiqiyatan shar'iyatan. Hati niya, kiyatiyaunan mu ha sara' sin agama Islam. Iban amu in asawa yaun hati niya wala' mu pa siya kiyabugit siya. Na bang laung ta kiyabugit mu na siya biya' yan, ubus ipamugit mu siya balik, atawa ka, asal na nagbubutas kamu, laung butasan ku balik in asawa ku biya' butas ku. Na di' na yadtu masah. Sabab, wayruun na alaka sin amu in pagtiyaun niyu yaun. Hakikatan, hati niya yaun kamu naghambuuk biya' yan. Atawa ka hukman. Hati niya, in maana sin hukman ini, awn hambuuk babai kiyabugit mu siya, eh? Pag'ubus siya yaun pa ha lawm sin idda in babai yaun. Apabila yaun pa ha lawm sin idda in babai yaun, na masi-masi pa in amu milik mu ha babai yaun. Makajari mu siya balikan, ha bisan in kaawnan sin babai mukrih, hati niya mabansi siya kaymu, na kapatut mu in balikan mu siya, sabab yaun pa siya idda, amu in 3 months yaun upama niya. Apabila nagbugit kamu panagnaan, iban ikaduwa, na awn idda mu amu in 7 bulan yaun. Na sawpama laung ta naubus in 7 bulan, wala' kamu nagbalik, biya' yan. Na, subay na ika-4 bulan, ampa kaw nakapikil magbalik, na nahinang in pagbugit mu yaun, na baynuna sughra. In maana niya, di' na manjari direct kaw, hati niya, balikan siya biya' yan. Subay lumabay kaw ha sara' na isab, hati niya, magpatiyaun kaw balik, iban mangunsud kaw balik biya' na babai yaun. Sabab nakat na in amu in milik mu kaniya. Amu in piyag'iyan, amu in laung niya hakikatan atawa ka hukmiyatan. In hakika yaun kamu masi-masi nagtatiyaun. In hukman, na hati niya hukman niya, hati niya nagtatiyaun kamu sagawa' naka-separate na kamu biya' hangkaruwa. Sa' ha lawm sin idda pa in babai yaun. Na apabila laung ta amu in babai, hati niya bakas mu na biyugit. Hati niya nahinang na siya, amu in pagbugit, amu in laung ta baynuna, biya' na tiya ba'ina. Na di' na manjari, hati niya puas sin amu in hati ikatu na pagbugit. Na, way na amu in kapatut laung ta amu in butasan mu tuud siya. Sabab yan tuud na nabubutas mu siya. Atawa ka amu in namutas, hati niya nakapagbutas in duwa maglaki-bini, ha before sin amu in qabla dukhuli biha. In maana niya, amu in wala' pa siya kiyasukan sin usug yaun amu in nagpangasawa kaniya. Ha. Na biya' ini hati niya, in pakaradjaan yaun, ha qabla dukhul hati niya, sah da isab in amu in pagbutas duun. Sa' awn aturan sin amu in mahar piyag'iyan. Yan. Damikkiyan hati niya apabila in kaawnan sin amu in pakaradjaan, hati niya, manga babai hati niya biyutas mu na siya. Na laung mu, butasan ku balik siya. Na di' jimatu yadtu. Hadis sin Rasul sallam laung niya, لا نذر لابن آدم فيما لا يملك، ولا عتق له فيما لا يملك، ولا طلاق له فيما لا يملك. Hati niya, in hadis ini hati niya tū in biyabayta' sin Rasul sallam. Di' makajari magnazar in anak apu' Adam sin pakaradjaan amu in di' niya kamilikan, in maana niya di' niya kagausan hinangun. In ikaduwa niya, hati niya di' makajari, hati niya magmahardika kaw hambuuk ipun baniyaga', bang bukun ikaw in nagmahardika ka, bukun ikaw in nagtagdapu kaniya. Damikkiyan di' manjari hati niya mamugit kaw ha babai, atawa ka magbutas kamu ha babai, amu in bukun mu siya asawa. Subay asawa ta siya. In ikatū niya, اللفظ الدال على الطلاق. Subay awn lapal manunjuki sin amu in pagbutas. Awn lapal tartantu biya' yan. Sibu' ra in direct kaw atawa ka paandig biya' yan. صريحا أو كناية biya' yan. Na فالنية وحدها, hati niya, ha sababan sin niyat niya, na amu yan in kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, niyat sin tau yaun. Sagawa', magniyat kaw sadja laung mu, ibugit ku in asawa ku. Sa' way mu, hati niya wala' kaw nakapaglapal, nakapamung, sin ibugit mu, pangatayan mu sadja, na di' da yadtu jimatu in pagtala takfi, di' siya makaustu yadtu. Ha? Ha amu in pagbutas piyag'iyan. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, إن الله تجاوز لأمتي عما حدثت به أنفسها ما لم يتكلموا أو يعملوا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala pasinsiyahun niya in ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sawpama awn na niyat sin ummat biya' yan, ubus wala' niya napamung in niyat niya. Atawa ka wala' niya amu in nahinang. Na in yadtu, di yadtu mahinang dusa sin manusiya'. In pagbugit ini piyag-iyan manga palanggungan namu' agama Islam, hati niya amu yadtu in piyag-iyan amu in rukun amun tu. Kaisa, na subay in bana hati niya akil balig siya. In ikaduwa niya subay awn asawa. In asawa yaun hati sibu' ra, in amu in hakikat yaun sila naghambuk atawa ka nakapagbutas sila sa ha lawm sin idda in babai. In ikatu niya, amu in awn lafal, hati niya himumungan tartantu para usalun ha pagbugit. Biya' yan. Mari kita amu in ginisan sin talak piyag-iyan atawa ka pagbutas. Ginisan sin talak atawa ka pagbutas, na awn pagbutas amu in sunni. Hati niya sunnat siya. Sunnat in hukuman niya. Awn. Biya' hati niya, mamugit kaw hambuuk babai atawa ka asawa mu, ha amu in, أن يطلق المرأة في طهر لم يمسها فيه. Hati niya, magbutas kaw butasan mu in asawa mu, ha lawm sin suchi na siya. Hati niya, puas na sin amu in haid niya biya' yan. Ubus wala' mu na siya siyukan. Na sunnat in hukuman niya. Na ini in manga pakaradjaan amu in kabayaan sin Allahu Ta'ala. فإذا أراد المسلم أن يطلق امرأته لضرر لحق بأحدهما وكان لا يدفع إلا بالطلاق انتظرها حتى تحيض وتطهر فإذا طهرت لم يمسها ثم يطلقها. Apabila laung niya, hati niya awn manga pakaradjaan ha antara sin maglaki bini. Hati niya di' nila pagsulutan ha antara nila. Bali laung ta di' sila magsulut yan, hati niya bang sawpama di' siya mamugit na mawn in kamudaratan ha antara nila biya' yan. Na, tagaran niya in babai yaun, hati niya, apabila ma-mens siya atawa ka ma-haid siya, ubus sa puas sin haid niya yaun, makapaygu na siya, na ampa niya ibugit in, atawa ka butasan in asawa niya, ha di' niya nasukan ha puas sin amu in nasuchi na siya. Na amu yadtu in sunnah piyag-iyan. Sunnah. Na amu yadtu in ngangānan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung niya, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. O ikaw laung niya Nabi, apabila mamugit kamu asawa niyu, mamutas kamu asawa niyu, na subay butasan niyu sila, duun ha suchi sila, ha ubus wala' niyu sila kiyasukan bakas. Biya' yan. In maana niya, puas in pagsuchi nila niyaun, dayn ha haid nila atawa ka pagdugu kanila, nakapaygu na sila, o, na duun in waktu amu in sunnat ibugit in babai atawa ka butasan in babai biya' yan. Sawpama awn mudarat amu na antara amu in jamatu bang di' mawn in amu in pagbutas. In ikaduwa niya amu in ginisan sin pagbutas na الطلاق البدعي. Hati niya pagbutas, hati niya bid'a. In ini, bang bid'a, in hukuman niya pagbutas ha asawa, na hukum hi Ibnu Taymiyyah, hati niya haram in hukuman niya. Haram. Unu in piyag-iyan amu in butasan ta in asawa ta amu in bid'a piyag-iyan. أن يطلق الرجل امرأته وهي حائض أو نفساء أو في طهر قد مسها فيه، أو يطلقها ثلاثا في كلمة واحدة أو ثلاث كلمات في الحال. Hati niya ibugit sin usug in asawa niya, amu in sa'bu siya haid. Hati niya sa'bu dirugu in asawa, hati niya ibugit niya duun. Na bid'a yadtu. Na bang ha kan Ibnu Taymiyyah, na haram in hukuman niya. Haram. Yan jimatu yaun, ha hambuuk dayn ha manga sahaba sin Rasul sallam. Biya' kan Abdullah ibn Umar, biyutas niya in asawa niya ha sa'bu na hayd. Diyaak siya sin Rasul sallam, balika siya, tagari na siya, hati niya masusi na siya, ubus ayaw mu siya suki, ubus ampa mu siya ibugit. Atawa ka amu in namutas kaw ha babai, amu in nakatu biya' yan. Hambuuk ra himumungan. Laung mu, أنت طالق ثلاثا. Hati niya, ibugit ta kaw laung niya biya' yan. Ibugit ta kaw, hati niya, makatu sa hambuuk ra himumungan. Hambuuk himumungan. Na, damikkiyan yan dayn ha manga kuwan. Hati niya kalima amu in kuwan. Sa' ikhtilaf sin manga a'imma in tungud sin biya' yan. Hati niya mamung kaw laung ta hambuuk kalima ha kuwan. Na yu'tabar amu in talaq rij'i atawa ka marratan wahida. Hati niya panagnaan. Atawa ka ikaisa. Atawa ka laung mu magsunud-sunud, mamung kaw laung niya, هي طالق، ثم طالق، ثم طالق. Hati niya, siya na bibugit na. Mahuli bibugit na, mahuli bibugit na. Nakatu mu siya balikan, ha hambuuk ra waktu, biya' yan. Na damikkiyan dayn ha manga pagbugit yadtu amu in bid'a. Hati niya di' na mahalal kaymu yaun. Sagawa' awn da ha manga mazahib damikkiyan, ha manga mazahib hati niya, yu'tabar yadtu hati niya makaminsan biya' yan. Sagawa' di ha ini hati niya, ha kitab ini hati niya, yu'tabar yadtu mabilang yadtu amu in nakatu na biya' yan, ha kitab ini. Sabab, hati niya, jimatu yan biya' ra, kiyabayta' ku kaina, hi Abdullah ibn Umar. Hati niya namutas siya asawa niya, amu in sa'bu hayd siya. Diyaak siya sin Rasul sallam, piyabalik kaniya, hangga masusi siya, pag-ubus yadtu amu in di' niya nasuka na puas sin nasusi na siya, ubus ampa na ibugit. Amu yan laung sin Rasul sallam, amu nasabbut ayatan yadtu laung niya, فطلقوهن لعدتهن. Laung sin Rasul sallam, laung niya, فتلك العدة التي أمر الله سبحانه أن تطلق لها النساء. Amu yan in piyag'iyan laung niya, amu in idda, amu in piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, butasan duun in manga kababaihan. Damikkiyan awn hambuuk usug, ha dayn ha zaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In Rasul, na usug ini hati niya, piyamugit niya in asawa niya, nakatu hambuuk ra himumungan. Na laung, diyugalan in Rasul sallam kaniya. Laung niya, أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ Unu laung niya. Maglangug-langug kamu sadja laung niya ha kitab sin Allah atawa ka hukuman sin Allahu Ta'ala, ha? Iban yari pa aku kaniyu biya' yan. Ha? In maana niya, ha waktu yan hati niya amu naghimumungan in Rasul sallam, landu' in astul niya. Sabab hati niya in usug yaun hati niya bukun ha lawm sin aturan in pagbutas niya ha asawa niya. Sa' in pagbugit amu in sunni, bid'i, biya' ra hukuman sin bid'i, hati niya jimatu ra in pagbutas. Biya' yan. Ha kamatauran dayn ha manga ulama. In ikatu niya ginisan sin pagbugit na at-talaqul ba'in. Hati niya, pagbutas amu in nakapuas na dayn ha idda, wala' nagbalik. Hati niya, in ba'in ini, hati niya, bali duwang kaginis biya' yan. Ha? Hati niya, in maana niya, hati niya, apabila in pagbugit hati niya, ba'in na, di' na manjari magbalik kamu. Sawpama laung ta, first nagbugit kamu, nagbutas kamu. Na awn idda 3 months. Biya' yan. Pag-ubus in 3 months yaun idda, na nakapuas na in idda, limabay na in 2 bulan yaun, wala' kamu nagbalik. Nahinang siya baynuna sugra. Ha? Na hati niya, way na amu in, way na milik mu ha amu in babai yaun. Ay kaduwa niya amu in, nakatu na kamu nagbutas. Na di' na maharus kaymu in asawa mu yaun, hangga makabana siya ha usug dugaing biya' yan. In dabbus niya yaun hati niya, biya' upama niya. Biya' da kuwan niya, hati niya. Ikaisa na biya' yadtu hati niya, magbutas in tau, sampay maubus in idda, wala' sila nagbalik, nahinang siya baynun sugra, di' na maharus kaniya. Sa' in baynuna sugra amu in baynuna sugra piyag'iyan asibi, na makajari pa sila magbalik, sa' magpangasawa siya, magpatiyaun siya, iban mangunsud siya. Sa' bang nakatu na siya nakapagbutas na baynuna kubra, di' na sila manjari, haram na kaniya in babai yaun, hangga makabana in babai ha rugen usug, makapagbutas sila biya' yan, pag-ubus, hati niya, na makapuas in idda ampa siya maharus apabila kabayaan pa sin babai. Ini kaduwa niya, أن يطلق على مال تدفعه مخالعة. Hati niya, mamugit siya ha asawa niya. Sa' awn kapalit niya alta'. Ha? Atawa ka babai, hati niya, laung sin babai. Ha? Mutas na aku kaymu. Hati niya, yari in bakas kiyapangunsud mu kāku'. Na damikkiyan makajari yadtu, biya' yan. Biya' hambuuk babai, hi Hind, nag-complain siya pa Rasul sallam. Hati niya, in asawa ku laung niya, رجل شحيح. Hati niya, tau ikutan, biya' yan. Na makajari laung niya mutas aku dayn kaniya. Na laung sin Rasul sallam, unu laung niya in bakas kiyapangunsud kaymu waktu nag-asawa siya? Laung niya lupa'. Ibalik mu kaniya in lupa' niya. Na apabila laung ta in pagbutas, hati niya, usug na mutas siya asawa niya, sarta' laung niya, yari hangka milyun, sin mu, magbutas na kita. Atawa ka babai, mamutas ha usug laung niya, yari in bakas kiyapangunsud mu kāku', ha, magbutas na kita. Na di' na sila maharus yadtu. Ha, magbalik. Way na kaharus niya. Apabila namugit kaw, namutas kaw asawa mu, atawa ka asawa namutas ha bana, ha awn kapalit amu in sin upama. Ini katu niya, hati niya, labi marayaw in magbutas dayn sin maghambuuk. Mayta'? Awn waktu hati niya, di' ikatunay sin usug in hak sin babai biya' yan. Na, laung sin usug, maglingkat na magbutas na kita pagka di' da kaw biya' manga kagaston marayaw, biya' yan, ha? Atawa ka di' da kaw makaadil ha antara sin manga asawa ku upama niya, ha? Na supaya amu in di' mawn in kaanyayahan ha amu in asawa. Na malingkat pa amu in magbutas. Na damikkiyan biya' yadtu hati niya manga pakaradjaan. Hati niya mahinang yadtu hati niya di' na siya maharus makapagbalik sila. Biya' yan. Ini kalima niya, amu in mamutas kaw ha asawa mu ha before sin wayruun pa jima' jatu antara niyu. Biya' yan. Hati niya mamutas kaw biya' yan kaniya, sin قبل الدخول بها. Biya' yan. Na apabila pagbutas ha قبل الدخول, na wayruun idda niya. Sa' wayruun na idda didtu biya' yan. Hati niya, way idda sin babai, kunu-kunu siya bayaan, hati niya, awn tumudju kaniya magpangasawa, makajari amu in taymaun niya. Sabab way idda niya, sabab wala' siya bakas kiyasukan sin bana niya, amun waktu amu in nagtiyaun sila nagbutas magtuy. Damikkiyan ini kalima niya na hati niya, mamugit siya ha asawa niya, sin kalima, hambuuk ra kalima, laung niya magbugit kita makatu. Atawa ka magbugit kita, magbugit kita, magbugit kita biya' yan, ha? Atawa ka magbugit kita makatu ha puas sin ikaduwa, biya' yan. Na ini hati niya, damikkiyan, di' na maharus kaniya in, di' na sila manjari magbalik biya' yan. Amu ini, amu in, manga pagbutas, amu in di' na maharus magbalik. Ha? Balikan ku, hati niya, apabila nabutas kaw ha baynuna biya' na. Ikaisa hati namutas in usug ha asawa niya, pag-ubus napuas na in idda, ha? Sin amu in pag-idda kanila biya', wala' sila nagbalik. Na dati, di' na sila manjari magkuan, magbalik. Malaingkan, sawpama laung ta, magpangasawa siya balik, tiyaunun balik, mangunsud balik, na amu yadtu in kaharus niya. In ikaduwa amu in, namugit kaw ha dihilan mu sin in asawa mu. Atawa ka babai, miyutas siya dayn ha babai, dayn ha bana niya, ha biyalik niya in amu in sin bakas kiyapangunsud kaniya upama niya. Na di' na sila manjari amu in magbalik. Yan. In ikatū niya amu in, magbutas sila, sabab amu yadtu in labi marayaw hinangun nila. Sabab arakala' in usug, di' siya makagaus magnafaka kaniya, hati niya, duun na ka in nafaka batin atawa ka nafaka zahir, na mas marayaw laung niya magbutas kita laung niya para di' mawn in dusa ha antara sin kita laung niya biya' yan. Na damikkiyan yadtu hati niya di' na makajari magbalik yan. Atawa ka ikaupat niya amu in magbutas sila ha wayruun panjima' antara nila biya' yan. Na ini hati niya wayruun idda sin babai duun. Way idda niya. Hati niya, pa nagbutas, biya' yan, na kunu-kunu hati niya mabaya' magbana bang awn tumudju kaniya, na makajari. Sabab wayruun hukut niya idda piyagi yan. Damikkiyan amu in, namugit kaw asal laung magbugit kita makatū, atawa ka ibugit ta kaw, hati niya ha puas sin makaruwa ikatū na pagbutas, biya' yan. Ikaupat dayn amu in manga ginisan sin amu in pagbugit na talaqun rij'i. Hati niya pagbutas amu in makajari pa, hati, magbalik biya' yan. Kapatut pa sin usug in balikun niya in asawa niya biya' yan. Minsan pa in asawa niya amu in di' mabaya'. Apabila ha lawm sin idda, in nagbutas siya panagnaan atawa ka ikaduwa biya' yan. Amu yadtu in talaq rij'i piyagi yan. Amu yadtu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. In manga bana nila, amu yadtu mapatut magbalik mawn kanila, bang in kabayaan nila mawn in karayawan ha antara nila. Mawn in karayawan ha antara nila biya' yan. Biya' hadith sin Rasul sallam ha kan Ibni Umar. Ha puas sin amu in, biyutas niya in asawa niya, na laung sin Rasul kaniya, راجعها, balika siya. Sabab amu yadtu labi marayaw, biya' yan. In talaq rij'i ini piyagi yan hati niya amu makajari pa magbalik, na amu in di' pa makaabut in had niya amu nakatū na nagbutas in tau, biya' yan. Na ini manga palanggungan namu' agama Islam, hati niya in pagbugit ini, di' manjari ini amu in hinangun mu langug-langug biya' yan. Bang kita usug biya' yan. Sabab taymaun sin Allahu Ta'ala matutud biya' yan. Di' manjari. Arakala' manga laung magbugit kita biya' yan. Di' manjari amu in kabiyaksahan mu hati niya amu in maglangug kaw sin kuwan. Taymaun sin Allahu Ta'ala minsan amu in langug. Na in babai, apabila biyugit in babai ha lawm sin idda, na in hukuman niya, biya' ra asawa mu siya. Wajib mu siya napakahan. Ha? Iban masi-masi siya duun ha bay niya, biya' yan. Hangga mapuas in idda niya, biya' yan. Apabila mapuas in idda niya, na napuas na kaw dayn ha amu in milik mu kaniya. Na sawpama awn babai hati niya, biyugit sin bana, hati niya iddan siya 3 bulan, pagpuas sin pag-idda, na timampal in siya habla atawa ka burus siya, biya' yan. Na timampal sa burus siya, na انتقلت العدة إلى الوضع. Hati niya, mapinda in idda yaun 3 months, madtu pa amu in subay manganak siya anak niya yaun. Subay puas sin pagpanganak, ampa mapuas dayn ha idda. Sa' in amu sunnat dayn ha apabila balikun mu in asawa mu, hati nagbutas kaw panagnaan, atawa ka ikaduwa, balikun mu siya, na sunnat sadja in hukuman niya, hati niya pasaksi niya, atawa subay awn duwa amu in shahid. Awn duwa saksi, amu in tau manga adil biya' yan. Ini kalima dayn ha manga ginisan sin amu in pagbugit na الطلاق الصريح. Ha? In talaqu sarih ini hati niya, di' na magguna siya ha amu in niyat biya' yan. Hati niya, sabab tiyumlang mu na tuud siya, hati niya, biya' laung mu أنت طالق. Hati niya, ikaw laung niya, biyugit na kaw laung mu bihaun. Atawa ka mutallaka biya' yan, biyugit na. Atawa ka طلقتك, atawa ka ibugit ta kaw. Na di' na yadtu magguna sin niyat. Apabila nakaiyan kaw sin asawa mu, na ikaisa yadtu bilangan sin pagbutas. Biya' yan. Ini kaulum niya, al-kinaya, amu in paandig biya' yan. Hati niya, di' mu siya tumlangun biya' yan. Na apabila laung ta paandig, magguna siya ha niyat biya' yan. Subay duun in niyat. Bukun biya' laung ta amu in tumlang siya na di' na magkagunahan sin niyat biya' yan. Biya' upama niya. Hati niya iyan minasaw laung الحقي بأهلك. Hati niya kadtu na kaw pa manga ahli mu atawa ka manga taymanghud mu atawa ka manga maumaas mu. Na in niyat mu yadtu hati niya hangkan diyul mu siya hati niya, diyaak mu siya madtu pa manga maas niya, in niyat mu yadtu ibugit mu siya. Na taymaun yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka laung mu اخرجي من الدار, guwa' na kaw dayn ha bay. In niyat mu yadtu hati niya hangkan pagguwaun mu siya, ibugit mu siya. Na damikkiyan taymaun yadtu sin sara'. Atawa ka laung mu, لا تكلميني. Ayaw na kaw dumā mag-meeting kāku'. In niyat mu yadtu hangkan di' mu na siya dahun mag-meeting sabab amu in biyutas mu na siya biya' yan. Biyutas mu siya. Na ini yaun hati niya, apabila laung ta in manga himumungan yaun, biya' laung mu kadtu na kaw pa manga maumaas mu atawa ka guwa' na kaw dayn ha bay, atawa ka ikaw dumā kāku' mag-meeting, apabila wayruun da niyat mu mamutas na di' siya bilang talak. Hati niya pagbutas. Sa' bang laung awn niyat mu hati niya si Marta yadtu in niyat mu hati niya butasan mu siya, na taymaun niya hati niya amu in talak siya. Na biya' Rasul sallam. Hati niya hambuuk dayn ha manga kuwan, hati niya hambuuk waktu hati niya, namutas siya hambuuk dayn ha manga asawa niya. In agi niya ha asawa niya, الحقي بأهلك. Ha in niyat niya, hati niya butasan niya. Laung niya kadtu na kaw pa manga ahli mu atawa ka manga maumaas mu biya' yan. Na damikkiyan hati niya, dayn pa manga sahaba, damikkiyan awn da manga jimajatu biya' yan. Hambuuk waktu hati niya hi Ka'b bin Malik. Hi Ka'b bin Malik ini, iyan niya in asawa niya, laung niya kadtu na kaw pa manga ahli mu atawa ka manga maumaas mu. Na iyasubu siya, unu laung niya in hangkan hati niya amu in niyat mu sin piyagkadtu mu in asawa mu pa manga maas niya. In niyat ku laung niya utalikuha, hati niya ibugit ku siya. Na taymaun niya yadtu. Amu yadtu in piyag-iyan amu in manga kinaya atawa ka amu in paandig piyag-iyan. Hati niya amu yadtu in batin atawa ka nakatatapuk siya. Awn isab hati niya paandig matampal. Niya upama niya, laung mu, أنت خلية. In maana niya hati niya bihaun laung niya ikaw way na iban mu. Matampal yadtu, way na iban mu. Sarta' in niyat mu hati niya amun ibugit mu siya. Atawa ka ini kaw ay na kaw laung niya hati niya magpasuk laung niya ha manga usug laung niya biya' yan. In maksud niya hati niya amu in ibugit na siya. Na apabila biya' hati niya amu in kinaya zahira, biya' nasabbut natu' yadtu laung niya أنت خلية upama niya, atawa ka تحلين الرجال upama niya, na di' na yadtu magguna sin niyat. Hati niya, mujarrad lafaz amu in himumungan sadja, na وقعت الطلاق. Hati niya, jumatu in pagbutas ha antara biya' yan sin duwa maglaki bini. Damikkiyan in kapitu dayn ha ginisan sin talak piyag-iyan الطلاق المنجز والمعلق. Hati niya, mamugit kaw asawa mu sa awn duun na amu in manga sarat niya. Hati niya awn tialik mu duun. Awn duun hati niya manga sarat biya' yan. Upama niya, laung ta, bang laung niya mahinang mu in ini, eh? Bang mahinang mu ini laung mu, biya' yan, na ikaw, hati niya magbutas kita. Na apabila waktu mahinang sin babai yaun, in amu in biyabayta' mu yadtu, na nakapagbutas kamu. Atawa ka laung mu, apabila katinggalan mu in biya' ini, na magbutas kita. Na apabila waktu nakatinggal siya, na jumatu in pagbugit ha antara biya' yan. Sa' bang laung ta di' na dumatung madtu pa amu in taalik mu atawa ka sarat mu yadtu, na di' ra amu in, di' ra jumatu in pagbutas. Sa' bang makakadtu pa amu sarat, biya' upama niya. إن خرجت من المنزل فأنت طالق. Bang laung niya gumuwa' kaw dayn ha bayta', na ibugit, hati niya, magbutas na kita biya' yan. Atawa ka laung niya, إن ولدت بنتا فأنت طالق. Bang laung niya burus kaw yan. Bang manganak kaw babai, na atawa ka in anak mu babai, na magbutas na kita. Na apabila nanganak siya babai, na subay, hati niya jimatu in pagbutas antara nila. Na sawpama laung ta in anak niya usug, na di' na sila makapagbutas. Sabab dugaing ha amu in ta'liq yadtu piyag-iyan. In ikawalu niya amu in talaqut takhir wat tamlik. In maana niya, hati niya, dihilan mu kamardikahan in babai. Hati niya in agi mu laung, خيرتك في مفارقتي أو البقاء معي. Hati niya pagpī na kaw sin, hati niya magbutas kita, atawa ka masi-masi kita, hati niya ha lawm sin amu in pagtiyaun ta biya' yan. Dihilan mu, hati niya hurriya, kamahardikaan in babai, hati niya amu in biya' yadtu. Na sawpama mapī sin babai laung niya magbutas kita, na jumatu in talak. Atawa ka laung sin babai, hati niya di' na kita magbutas, damikkiyan di' jumatu in talak yadtu. Na dayn ha yaun hati niya nahinang sin Rasul sallam. خير رسول sallam نساءه فاخترن عدم فراقه فلم يطلقن. Hati niya, hambuuk waktu, piyapī sin Rasul sallam in manga asawa niya sin magbutas sila iban di', sa' in napī sin manga kaasawahan niya, di' sila mutas pa Rasul sallam. Na wala' siya biyugit sin Rasul sallam. Amu yan laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها إلى آخر الآية. Sabab sin amu in, naun in, amu in manga pagnapsu sin hambuuk dayn ha manga asawa niya, biya' yan. Ug ikaw Nabi, pamunga manga kaasawahan mu, bang in kaunan niyu, in kabayaan niyu, amu in kabuhianan dunya, iban pag-ari-ari sin dunya, na فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Hati magbutas kitaniyu biya' yan. Atawa ka pagpī kamu sin antara sin amu in kuwan yaun, hati magbutas iban di'. In ikasiyam niya, amu in pagbutas, amu in wakala, hati niya magwakil kaw biya' yan. Awn, bukun baran mu. Duun na ka in maas mu ka, atawa ka taymanghud mu, pabaytaan mu madtu pa asawa mu, laung mu baytai in asawa ku magbutas na kami, upama niya. Atawa ka, amu in sulatan mu na siya. Sumulat kaw madtu pa amu in asawa mu, hati niya amu in butasan mu na siya. Na damikkiyan, jumatu in amu in pagbugit ha biya' yadtu in dabbus niya. Dabbus niya. Ini kahangpu' niya الطلاق بالتحريم. Hati niya, amu in, mamugit kaw ha asawa mu, ha amun haraman mu in asawa mu ha ginhawa-baran mu. Biya' in agi mu, laung mu, أنت علي حرام. In ikaw laung mu, di' kāku' haram na kaw. Na jumatu in pagbugit biya' yadtu. Haraman mu in, amu in pagsuuk niyu ha amu in kamu duwa magtiyaun biya' yan. Na dayn ha yaun hati niya apabila laung ta amu in, di' mu siya, di' kamu makapagbutas. Ha biya' yadtu iyan mu ra laung mu haram na kaw dayn kāku'. Hati niya masi mu siya hukuman siya. Na amu yan in hukuman sin zihar. Na wajib subay magkiparat kamu amu kiparat sin zihar. Biya' yan. In kiparat sin zihar, hati niya, عتق رقبة. Atawa ka atawa ka صيام شهرين متتابعين, atawa ka إطعام 60 مسكينا. Maglawag kaw sin ipun, imahardika mu. Atawa ka mamuasa kaw 2 bulan magsunud-sunud. Atawa ka magpakaun kaw ha kanuman miskin. Sa' in hukuman niya zihar. Laung Ibnu Abbas radiyallahu anhu, إذا حرم الرجل امرأته فهي يمين يكفرها، ثم قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة. Na, apabila laung sin Ibnu Abbas, hati niya amu in, haraman na sin usug in asawa niya kaniya, na biya' da laung niya simapa siya, sin di' niya na tuud suukan in asawa niya. 11, kumpas ku amu last na ini amu in dayn ha manga bahagian sin amu in pagbugit, na amu in pagbugit amu in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' laung ta ibugit ta kaw, mamung in usug ibugit ta kaw biya' yan, ha amun kalima hambuuk da, himumungan hambuuk laung ibugit ta kaw makatu. Na haram yadtu, di' yadtu amu in kuwan. Atawa ka amu in tu kalima hangkalingkuran da biya' yan. Laung mu أنت طالق ثلاثا, atawa ka laung mu أنت طالق، طالق، طالق, hati niya ikaw biyugit kaw, biyugit kaw, biyugit kaw, biya' yan. Na haram yadtu ha ijma' sin ulama, ha hadith sin Rasul sallam, hambuuk usug amu in biyugit niya in asawa niya nakatu, ha amun hambuuk himumungan, Na timindag in Rasul sallam diyugalan, in agi niya, أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ Unu laung niya, maglangug-langug kamu sadja laung niya ha kitab sin Allahu Ta'ala, ampa laung niya yari aku kaniyu biya' yan. Hangga timindag in usug yan, in agi niya, "Ya Rasulullah, ala," timindag in hambuuk usug biya' yan. Dayn ha manga sahaba sin Rasul sallam. Laung niya, "ألا أقتله?" Unu ya, ya Rasul? Order ku sadja laung niya, bunung ku in tau yaun atawa ka biya' diin. Na dayn ha sabab yaun manga palanggungan namu' agama Islam, amu yadtu in manga ginisan sin amu in manga pagbutas, amu in nasabbut natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, na sumpatan natu' ra kuman ha manga dugaing waktu. Insya Allah ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله وبالله التوفيق والهداية. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yadtu na in pangadjian laung ta sarayaw-rayaw. Biya' na sin agi sin kami. Ini jimajatu, sarta' daran laung ta magjatu, ha tungud sin maglaki-bini atawa magtiyaun, hikabayta' ku kaniyu duun ha ini office namu' yaun, laung ta, na ha bihaun waktu maglinya, in amin kuwan, in amin magbubutas. Oo. Bihan. Adlaw tu nakakadtu ku pila in babai nagtatangis. Na, amu sa yadtu. Yaun na in nagtatangis na, awn isab waktu, awn isab nagkakatawa bihan. Oo. Makakaun. Oo, bang yadtu amin biya' manga nagtatangis sila, ampa kabaytaan sin labi marayaw, na awn waktu mu isab sila nagkakatawa. Na awn da isab, nagtatangis da karuwa-ruwa bihan. Awn jimatu laung ta, hawlihan tuud yan, bagu-bagu tuud. Na in bunnal niya, in kadtu nila adtu ha lawm susa. Na manjari, pagbayta' nila sin problema nila, gaman simung in susa nila. Sabab sin amin ini biyayta' sin Sheikh hinduun, in parkala' sin pagbutas ini, di' kapaglangug. Sabab sibu' da matutud iban langug taymaun sin Allahu Ta'ala yadtu katan. Bistahun yadtu butas. Sabab yadtu di' manjari hipaglangug. Na in jimatu ha duwa magtiyaun laung ta, duwa nagsunu' bihadtu in kahalan niya. In usug, biyaytaan niya in asawa niya, "Ayaw na man kaw sumukat butas." Bihan. Na bang aku ini mapuspus, na dakala magsusun kaw. Na di'. Na jimatu. In bunnal niya na nakatu. Bihan in amin had niya. Na laung sin usug, miyabut na ha jangkaan, ikatu na, na di' na aku manjari mag ini umasawa pa kaymu. Subay na kaw laung niya bihan mag kuwan, makawa na dugaing. Na hawpun ta miyadtu in babai pa kuwan, pa ini office, namayta' sin amin kahalan yadtu. In katan sin hibayta' ku kaniya, laung niya na bihan, laung niya in bayta' niya kāku'. Katan sin biyayta' ku kaniya yadtu, imiyan siya laung niya, amu laung niya in bayta' niya kāku'. Na laung ku mayta' yadtu na bihadtu. Sin biyabaytaan na kaw. Na laung niya in kāku' yadtu, biya' hangkan laung niya hinangun ku in bihadtu amin sampay hikarugal niya na. Mabaya' aku laung niya, sambungan niya aku sin amin kabayaan ku bihan. Sambungan niya aku. Na di' siya laung niya magsambung. Pasaran niya hadja aku bihan magbichara. Iyanun niya hadja aku, ayaw na aku magpasung sin bichara mu yan. Ngana kana in susungun, na bukun na marayaw. Bihadtu. Na in kabayaan niya sumambung in bana niya, amin, umabyan ba kaniya sin manga parkala'. Na in bana awn panghati ha pag-agama. Na, amuna yadtu na pagkadtu niya na laung ku kaniya, wayruun na rapat. Subay na kaw makawa na dugaing, sabab bunnal in bayta' sin bana mu yadtu. Na puspus na siya kaymu. Na sa' siya timangis, bihan. Na wayruun na may. In damikkiyan amin na hangkapitu lima ba yaun. Bihadtu ra isab in guwa, nag-agad karuwa-ruwa mawn. Madtu bihan. Na in yadtu kaman nakaliyu pa dayn ha tu. Nakaupat sila nagbutas. Na laung ku na nakakuan na, nakaliyu na dayn ha, nakaliyu na tuud dayn ha had. Ha waktu sin hikaupat yadtu na in pagsuuk niyu yadtu, na kagunahan niyu yadtu magtawbat pa Allah Ta'ala sabab na ha lawm jina na. Oh, na awn na ha antara' niyu in pagjina. Na amu yadtu in biya' manga kuan. Na damikkiyan, manga kataw-taymanghuran, mataud pa dayn ha manga jimajatu katu', amin, di' pa tuud kaingatan nila in manga parkala' paghula'-hula'. Kagunahan ini subay awn, labi marayaw hati ku biya' na sin manga jimajatu ha manga pag unu nila yan, pagtiyaun sin manga sila laung ta bukun Muslim. Sabab in sila mag-apply sila muna-muna, biyulanan pa ampa sila dihilan ini kapatut sin pagtiyaun. Hati niya lumabay na sila seminar. Na laung ku ha katu', marayaw subay kagunahan bihadtu amin hinduan sila, ba, misan da kuman manga hangka adlaw yaun, amin pahatihun sila karuwa, biya' hutba da ba yadtu kaagi. Hutbaan sila bihan, baytaan sila sin kapatut sin hambuuk pa hambuuk, sarta' laung ta ini pangaddatan, laung ta sin tiyap-tiyap family yan, bukun sibu'. In pag-ipat sin hambuuk yaun ha manga anak niya, dugaing-dugaing yan. Na awn waktu bang maghambuuk na in duwa yadtu, magsulang in kuwan nila. In amin pangaddatan nila, duun ha awn waktu tumubu' in biya' manga pagtagna' sin pag-unu nila, sin amuin paghiluhala' nila. Na, in ini, in pagtiyaun laung ta, in bunnal niya, ini abnormal in pagtiyaun wayruun pagsagga' sin babai iban usug. Oo. Mayta', sabab in ini, hikarayaw sin paghula'-hula' nila. Asal yadtu maawn in bihadtu, hikahugut sin pagkasi-lasa bang awn in pagsagga'. Oo, bihan. Bat problema sa dakula' in amin magtiyaun. Bihan. Sabab amu sa, maghambuuk kaw iban sin dugaing tau. Yan pa mu yadtu mara maghambuuk, na kagunahan mu in adjustment laung sin bahasa Anggalis, kagunahan mu in ini hatihun mu in kahalan niya, kahatihun sin babai in usug, hatihun sin usug in babai, supaya amu in makabaak sila mapatut hinangun nila amin sila-sila ha family bihan, na supaya di' maluppas in amu in paghula'-hula' nila tu. Labi-labi na bang awn na manga anak, in makaulung duun amin manga anak. Mailu sin buhi' in ina' nila iban ama' nila. Correct. Oo, mailu tuud. Makaulung in manga bata'. Na amu in amin subay ayaran sin magtitiyaun, mag-aasawa, magbabana, halgaan nila in amu in sara' sin Allahu Ta'ala muna-muna na, in paghambuuk yadtu kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagbutas amu in karugalan niya. Na duun ha yan, laung ta, ha lawm ibadat in manga sila naghahambuuk, nagtitiyaun, ha waktu amin nag-aamu-amu in biya' manga paghambuuk nila. Na sarta' subay taymaun nila in pagsulang-manulang yan hambuuk dayng ha sabab sin kasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. In Allahu Ta'ala bang siya kumasi hambuuk ipun bihan, dihilan niya problema. In problema yadtu amu in kabuhi'. Bihan. Sabab bang awn problema mu, humait in utuk mu bihan. Iban sin pangannal mu bihan, kumuan, lumagbis. Na sarta' panahun mu himibal kaw bihan. Na magkuan, amu in kabuhi'. Sabab bang way problema, na laung sin bahasa Anggalis, stagnant in katan. O, di' maghibal. Bihan. Biya' sin amin tubig yaun, bang mu yan di' paghibal-hibalun, mangug siya. Di' mu na mainum lumugay. Na subay da siya hihibal daran. Amu in maksud niya. Na bang in ini Allahu Ta'ala lumasa ha ipun niya, dihilan niya problema ha supaya himibal in katan-katan. Sabab amu in kabuhi'. Na mura-murahan, in yadtu pangadjian dakula', alhamdulillah. Magsukul pa Shaykh natu', amu in dimihil katu'taniyu pangadjian ha waktu ini, biya' na sin agi marayaw hati ku kagunahan sin kitaniyu awn ini panawag-tawag namu' na ini ha manga kamaasan, magpaasawa anak, magpabana anak, amin andu', before sila magpabana, magpaasawa ha ini anak nila, amuin biatun nila marayaw sin pagbiat sin kamaasan ta. Ibayta' kanila, in amuin responsibility sin ini usug, tungud pa parkala' paghula'-hula'. Damikkiyan isab in babai, in kapatut sin amin bana niya duun kaniya, kapatut sin ini asawa duun ha bana niya, amin subay yadtu kaingatan nila. Ubus in maksud sin pagtiyaun duun ha supaya maawn in pagkuyag-kuyag ha antara sin family, amin laung ta abughuun sin katan. Abughu' pa marayaw, amin magkuyag-kuyag in tau makakita' sin pagtiyaun yaun atawa family yaun, biya' makaibug-ibug aturun bihan. In manga kaanakan nila ha lawm kakuyagan sadja. Insya Allahu Ta'ala, amu in apasun sin kitaniyu. Na, pagsusukul natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga yadtu katan-katan, pangadjian labi laung ta ini halgaan sin kitaniyu, sabab in yadtu kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ku pa laung ta hikatukbal pa gud natu' in amuin maghatam sin pangadjian, balikan namu' sin kami, laung ta in pagsalam duwaa pa katan-katan, Dayn di naman ha lawm sin Zamboanga ini, sampay pa katilingkal sin hula' natu' Pilipinas. Sabab ini miyabut na in suwara sin kitaniyu pakasiuk-siukan sin gumi, alhamdulillah. Sampay madtu pa hula' malayu' bihan in sila makug makuyag, nagdimatung mari in biya' manga salam duwaa sin sila, Sheikh, katan-katan bihan, baytai niyu laung niya in manga kaguruhan, labi-labi na amu in magdirihil pangadjian ha Nidaul Islam, landu' tuud kami makuyag, sin ini simampay mari kamu in suwara sin kamu katan-katan dayn duun, misan kami yari dayn di biya' manga tuay-tuay ha hula' dugaing, andu' kailu na makarungug kami biya' manga pamiat dayn duun kaniyu, pangadjian, na in manga yadtu, labi in kuyag sin kami amuin laung ta parsababan sin manga kamu yan kimuyag, damikkiyan in kami da isab kimuyag, bihan, sarta' hikapasampay in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini pa katan laung ta abutan sin suwara sin ini. Na salam duwaa pa manga kataw-taymanghuran, manga anak apu' sin aku laung ta duun ha Saudi Arabia. Ini labi-labi na laung ta masabbut ku in amuin Markazul Haramain, hisiyu-siyu na in nagdara duun, iban na sin manga members niya katan-katan. Damikkiyan, salam duwaa pa manga kataw-taymanghuran yan ha Dubai. Damikkiyan labi na tuud in Markaz Abu Bakar As-Siddiq, iban sin amuin amir niya, iban na sin family niya, iban na sin katan member laung ta, amuin niyat sin Nidaul Islam, in manga sila ini laung ta family sin Nidaul Islam, duun ha Dubai. Damikkiyan duun ha Kuwait, iban sin manga ini kataw-taymanghuran dayn duun haun, amuin wala' nagbati' laul laung ta, misan da kuman panghinduwaa in kami ini yari makuyag sila dayn duun, damikkiyan ha Qatar, damikkiyan ha Malaysia, ha Brunei, ha Indonesia, in yan manga katan-katan nagpapasampay sin salam duwaa nila. Alhamdulillah, mari kātu'niyu katan-katan. Na mura-murahan, bukun na hadja laung ta dayn ha manga hula' yan, amuin nasabbut ku yan, sa' hipasampay namu' in salam duwaa pa katan, pa katilingkal sin gumi. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan in kami naglalag sin dan, ha amuin jimatu bihaun kita' niyu kamu, biya' piyagkuyag-kuyagan niyu, naglalag pa kami sin dan, amuin labi pa dayn ha amuin kita' niyu yan in mapaawn, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Mangayu' kitaniyu pa Tuhan Rabbul Alamin tawfik, ha bang mayan, ini angan-angan natu' madtu bihan, amuin ini lumahil, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hibalik ku pa ini guru natu', kalasahan amuin dimihil kātu'niyu sin pagkhatam sin amuin pangadjian natu'. Ini sarta' magad kitaniyu laung ta, mangayu' pa Allahu Ta'ala bang man tawfikan kitaniyu sin maksud natu' pamarayaw katan-katan, insya Allah Ta'ala. فليتفضل شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا المقام إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا غما إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا موتى إلا رحمته، ولا غائبا إلا رددته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.